Jangan skip perkara ini deh, yuk simak. Siapa di sini yang suaminya, ayahnya, atau bahkan kamu sendiri, yang kalau tidur sering ngorok, membuat tidur jadi gak nyaman dan nyenyak? Cobain produk satu ini deh. Sudah dilengkapi dengan 4 ukuran hidung, jadi bisa disesuaikan dengan hidung kamu yang mancung. Hidung minimalis atau hidung gemai. Udah dapat 15 pasang nasal strips untuk sekali pakai. Snorobreath menggunakan teknologi magnetik untuk membuka saluran nafas secara maksimal. Aman untuk kulit dan tahan terhadap keringat serta minyak pada kulit. Jadi tidak mudah lepas saat digunakan. Pernafasan lebih lega, kualitas tidur jadi lebih meningkat.